Fin cholanach. At sa bhasin na brian hosh mi rhys menich mi ein cymra mi farchin mi ein ag mi ein chymra syfil eid ac ymwyr arwn dy lwchlawr hacan hacas as chymrin jo fel eid ac gyre canan nasant a hawn sgeilke an y neirin. Nio fel mi acalorum stoche bro na canan an sin agus hocho cuocho stoch a hai. Agus hosh mi vis menich yn oes am ein, but de ha ciolch go vi prinas gaelig agus evelu kaulrut gan myrhil yn carta sio awn etan na canan celtich ule agus gybysyn cet na canan sin hanye agus ryd etra ialnatri agus ryd ha buntin gynne cwtioch. Wel, agus nos yn chaim i'r Twitter agus chlach mi bahar bok fin cholanach mark an be cur facal agus fekin de van chien machasin agus chlach mi mar buntusin shawnach golas galig hik tri ruten gun noch nio gunieri in chokal an cheetoch san geol agus van mi dir giri fekin wel caro sho a dol agus len mi in lísin. Féin cholanach Twitter. Ha gyl ac ymwyr yn rawn sy'n gygian, yn rawn sy'n gygian, yn rawn sa eid ac ymwyr yn rawn sy'n gygian, yn rawn sy'n gygian, yn rawn sa acalorum, yn rawn. Dri rydyn a hig gynieri, yn chacol yn teedoch sy'n gyl, jog mo albanoch, cymroch as eiranoch, tri fianach yn yr fawl, y ced yr beoch branoch, sé on hreid, capatich, de gichesiad, de jagesiad, de lees. Il eidakam an istidfod, noor duf geduhri du. Il akaloram na harvanakat, akalron Ha gra cholager akat, sturgian en ruten bakke. Ha nog een chori bien ga triak, de gerfaan en skromek en orange an een pop-up geeltoch die. Yfel yn gyl sio cybri, chan ysga han hynny no seist, cha chrach mi gyfel sy'n giol. Gybi stolem ta tŵain gyd yn litrach as y chiol, mar I gyl ys rydganoch, gyda hi crioch yn teol. Tri rydyn y hig gynieri, yn chacol yn chedoch sy'n gyl, hi gwrs yn bia fian ys dw, gynacol ys gymawl.